Inovasi anak negeri untuk memenuhi kebutuhan pengemasan otomatis. Dikemas.com hadirkan buat para distributor garam sebuah mesin kemas garam yang canggih. Dengan kontrol PLC digital, mesin ini mampu mengemas hingga 1000 lebih pack per jamnya. Bisa mengatur suhu silbar vertikal horizontal dan juga mengatur kecepatan packing. Listrik rendah hanya 900 watt saja menjadi daya tarik bagi pelaku usaha yang ingin produktif, tetapi tetap hemat energi. Rangka stainless steel food grade menjadi komitmen kami untuk terus menjaga produk-produk lokal agar sesuai standar keamanan pangan. Unit baru asli buatan Indonesia. Bukan mesin impor, bukan bekas pabrik rekondisi. Dapatkan semua keunggulan mesin ini hanya dengan harga 40 jutaan saja. Hubungi kontak Dikemas.com sekarang juga.